na khensa ku va mi languta channel ya Matimba Emmanuel Maleki YouTube channel. Kombela mi subscribe ku channel leyi ni kota ku kula ku fana na ti-channel letin'wana. La ku vulavula hi mhaka leyi. Xidisa i yini? Xidisa vo tala hi xi vula ku xi lexi kuma ku i chelele n'wanuna or i chelele n'wansati ku ya ku rhandza ngopfu. Mara ku na leswiya swo kuma ku xidisa xa kona lexiya xo va ku chelela a swakudyeni or ka swinwiwa ku i dya swona xi kota ku ku fambisa la misaveni kumbe xi ku cela xifuva or xi ku cela khwiri hinkwayo xi ta va xi nghene hi nomo. Ende xidisa xa tshunguleka, xidisa a xi tshunguleki. Swi ya hi ku i kume vanhu va njhani va kota ku ku pfuna ku kota ku horisa vuvabyi lebyiya or xikanyana lexi. Vo tala mi kuma ku va ku is a life potion. Ya swa endla swa tirha mara i kuma ku ka van'wana swa tirha ku van'wana a swi tirhi. Swi ya hi ku mikwembu ya ka n'wina or swikwembu swa wena or mikwembu ya ka matilo or xikwembu xa matilo va ku sirhelela ku fika hi ndlela yihi. Vo tala i ta twa va ku hayi va ri i dyise nuna. Ende mi kuma ku vanhu vo tala ku tsutsumela ka leswi va ku i dyise nuna. Na vavasati va masiku lama va dyisiwa. Va kona vavanuna lava dyisaka vavasati ku n'wansati a n'wi rhandza ngopfu loko a vulavula n'wansati a endla xin'wana na xin'wana. I kuma ku loko i pfuxa n'wansati hi foni nampundzu ku ni kombela ni swekela vuswa a ni dyi mulaza a pfuka a sweka ni kombela yi endla yinini. I kuma ku swilo leswiya loko xi yisa ka tlhelo leri rin'wana va ku hayi i abuse n'wansati kasi u kuma ku n'wanuna loyi i tirhise xidisa ku n'wansati loyi a endla xin'wana na xin'wana lexi a xi vulaka. Na le ka vavanuna swi tano va ku va ri i dyise nuna xin'wana na xin'wana lexi a xi vulavulaka nuna wa yingisela hambi a kha swi voka a swi kahle. Ivi loko xi yisa hala va ku hayi i abuse nuna. Mi kuma ku vanhu vo tala loko dyambu rixini ku yiwa kwalomu ku fambiwa kona ku hayi na ta ku mani a ni rhandza ngopfu a ni nyika timali a ni nyika swin'wana na swin'wana. Vo tala mi kuma ku a va yingiseli na loko va tsundzuxiwa hi vanhu van'wana. Hi mhaka yini? I va a dyisiwe xidisa munhu i va ya eka maporofeta or a ye tin'angeni ku va ya tirhelela munhu yaloye ku a kota ku n'wi rhandza ngopfu. Xidisa xi kona ende xidisa a xi kahle. Na khensa ku va mi languta channel. Thank you.